Kopisanangan sodopon miampai ko doho i Lulei Relaju sid kabar Dusun dot baino ko-22 tulan ko-1 2022. Maan pasanango o koponorinaan montok mokianu sijil it katanud syariah, lolobi nod montok tinimungan mongingidapud tongokoro id Sabah. Id nayatan watas, tonggungan dilo id siriba tonggungan do ponorikoon dakwah do watas. Tumanud dit Menteri Karaja ngai pinotomod, isio po nogi i kitonggungan kumaa'd hal ngai ugama Islam id Sabah, Datu Muhammad Arifin Muhammad Arif, ponirikohon dakwah watas wokon suai kitonggungan mogulu'd mogintong om manahak pomusarahan kaparagatan dakwah. Ilo nopo nga kaampai no manahak balajaran popohompit hal bagal do tana wakaf, kalabangan, sikul koponorinaan asil om persijilan halal, i uludon miampai Kaunsil Ugama Islam Sabah, MUIS, Koupisan Hal ngai Ugama Islam Pogun Sabah, JAHINS, om Koupisan Koburuon Islam Malaysia, JAKIM. Antara peranan mereka ialah menyelaras program-program dakwah bersama dengan MUIS dan JAHIN di daerah, kemudian hari-hari kebesaran Islam, kemudian membantu menyelesaikan masalah-masalah yang perlu diselesaikan berhubung dengan isu umat Islam di daerah, termasuk menyelesaikan masalah-masalah jika ada masalah tanah perkuburan, dan ini peranan di kalangan pengurusi-pengurusi dakwah daerah. Rinuba isio'd RTM dit kopongo ababayan kapatahakan surat kopomilian om pitimburungakan puruan kuasa kopoguludan tinan dakwah watas id longkod Konvensyen Sompomogunan Sabah, SICC, Kota Kinabalu. Id ababayan dilo minintong i Datu Arifin dot kapatahakan kopobian kaparagatan dakwah om doun ugama soginumu 5,000 ringgit mantad MUIS kumaa dit ponirikohon ngai'd dakwah watas, suai ko kopobian mantad JAHINS montok kopongonjuran ababayan Tadau Tagayo Islam id Sabah. Unsubon ot pakakaraja Kementerian Kotumbuluyan Koubasanan om Koiyonon Posirili om nogi agensi id siriba dilo do toririmod papanau koubasanan karaja sontimungan montok mamagampot hontolon om dimpoton dot kementerian. Tu piromutan kopogiuhupan togirot id pialatan dot pakakaraja kementerian, koponguhup perintah om kaanu did popopurud pogun diti. Noboros dit Menteri Kotombulian Koubasanan om Koiyonon Posirili, Datu Jafry Arifin, katanud miampai hontolon Sabah Koburu Kopio, SMJ, bogian kotombulian wokon guas monoluod kumaa kosunion ekonomi pogun om Malaysia, om nogi kasanangan montok tulun ngai Sabah. Kita mengharapkan agar dengan adanya majlis penganugerahan seperti ini dapat memberikan suntikan semangat semua kakitangan agar bekerja dengan lebih cemerlang untuk memastikan industri pelancongan di negeri Sabah dan negara kita amnya dapat kita angkat kembali. Rinuba isio'd kapahabaran dit kopongo ababayan tutungkap kotorinaan tosonong kementerian disio id Kota Kinabalu. Minongomik karet gajah talalang id Tawau pokionuon di Datu Jafry ot koupisan mamamasi talalang dot mogihum ralan koponoribahan lolobi no mogintong projek koburuon i papanahon dot au kapangasou suang talun talalang dilo i ponokotadon kakaa id koiyonon mogigion om kopongundorono kiniropon. Kawagu diti korikatan pikikir ot 20 gajah id Felda Sahabat Lahad Datu nokopoimbulai kaganggarahan dot mogigion id koiyonon dilo. Milo poingkawason ot gatang biodiversiti id maya penanaman kayu it kapanahak kasanangan kumaa koiyonon Posirili. Kumaa id hontolon dilo pipiro tinimungan mogiuhup poburud projek penanaman kayu it maan papanaho id Teluk Sandakan id timpu'd 3 toun. Projek kopiuhupan dot Yayasan Sime Darby Group miampai sokodung dot Sime Darby Plantation om Universiti Malaysia Sabah, UMS dilo, popohompit kopongusinan 2 riong ringgit. Popohompit ino penanaman kayu id koiyonon pomukobunan Piasau Mamau om Tisan Bawang, momoguno karlano bobos osonong suai ko balanja tosiriba om osikap montok popoingkas gatang biodiversiti id Sabah. Kopiuhupan dilo nga kosiwatan nogi montok popoingkas toilaan susumikul UMS id biodiversiti, suai ko mogunsub nogi kopomogunan sains id pinggisaman biodiversiti. Sabah selalu terbuka untuk melakukan kerja-kerja konservasi dan kami amat bergembira untuk bekerja dengan orang-orang Sabah kerana juga selalu terbuka dan selalu menadah tangan, membuka untuk kami datang untuk bekerjasama. Dan insya-Allah kami akan bercontinue lah. Kerajaan Negeri Sabah baru saja melancarkan Sabah Maju Jaya, itu pelan pembangunan yang terbaru. Salah satu tunjang dalam tu adalah sektor pelancongan dan juga kelestarian alam sekitar. So, saya fikir usaha ini, kolaborasi ini adalah sangat sejajar dan kita melihat ini sebagai sesuatu yang sangat baguslah sebab terdapat sinergi di antara industri dan kerajaan negeri. Pinointalang disio dot ingkaa id pitimungan kapahabaran dit kopongok kopotimpuunan projek mononduli talun Yayasan Sime Darby Group om UMS id Kota Kinabalu. Pinaharo nogi ot kapatahakan kousinan sokodung 2 riong ringgit montok projek dilo mantad Yayasan Sime Darby Group kumaa'd UMS. Soginumu do 15 otopisar puru koopisan bomba om manampasi JBPM Sabah kaampai no tinimungan mogihum om moningolig id nulu'd Mosar Kinabalu dot minonimpuun katakadan id nulu'd Nabalu dit kosuabon baino. Katakadan dilo wokon suai kihontolon popogirot piuhupan id pialatan dot JBPM Sabah om Taman-Taman Sabah, TTS, id bagian koponingoligan maya koponoridangan Mosar. Katakadan solinaid duo tadau dilo binuruan dit kumoduo potunud JBPM Sabah, Farhan Supian Borhan, miampai dit molohing Zon 3 Kudat, monguasa bomba Sahidi Mahali. Katakadan dilo nampayat dot pakakaraja kapahabaran kihontolon manahak kopoilaan kumaa ginumuan karait kapanahan karaja Mosar. Nokotinapou nogi id katakadan dilo ot koopisan molohingon potunud tana om galian om nogi koopisan meteorologi Malaysia. Minonguhup ot Koperasi Pembangunan Usahasama Masyarakat Maju Sabah Berhad, Kop Pusamaju, dot longko'd panambayangan miampai pinapatahak toluod soginumu 30,000 ringgit kumaa'd Masjid Jamek Putatan. Kouhupan dilo montok monguhup monginsonong korumbakon id masjid dilo. Monginsonong dilo wokon nopo nga popohompit siling norumbak om taap zing noposu. Kalansanan dot kapanahak ino kasasanangan kumaa dit susumambayang masjid, lolobi no komulakan ngai i rumikot id masjid montok sumambayang. Kepada belia-belia muda ni agar, yalah, pada masa ini kita dekat-dekatlah dengan program-program masjid ini kerana kita faham bahawa masjid ni merupakan rumah ibadah bagi orang-orang Muslim. Jadi di sinilah asas pertamanya untuk kita memperkuatkan diri kita, mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa bantuan ini sedikit sebanyak meringankan beban. Kita tahu jugalah sumbangan kepada rumah-rumah ibadah ini, khususnya masjid ini, membawa manfaat kepada yang memberi dan yang menerima. Jadi, dua-dua dapat pahala. Saya, bagi pihak jemaah 7 Kariah Masjid Jamek Putatan, mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih yang tidak terhingga kepada yang telah memberi sumbangan. Dengan adanya sumbangan ini, insya-Allah Masjid Jamek Putatan akan berada di tahap yang dikehendaki oleh jemaah. Hiri no ba iyolo dit ontok kapatahakan toluod dilo id Putatan. Pinopanjur ot Kelab Rugby Eagles, ERC, it poinlongko di Sandakan dot kempen monolod raha montok monguhup momoruhang kotikidan raha id walai pengubatan Duchess of Kent, HDOK, Sandakan. Kempen monolod raha sangadau dilo pinoburu miampai kopiuhupan dot koopisan pengubatan transfusi HDOK. Ontok rinuban RTM noboros dit monorina tagayo ERC Raimi Muhammad Yusof, kopongonjuran kempen maya ababayan tonggungan sosial korporat CSR dilo popokito sport rugby okon nopo ko id padang nopo nga kiharo tinimungan i opusou kumaa kopokionuan dot mogigion. Inisiatif program derma darah ini dimulakan pada tahun 2019, di mana kita sebagai kelab rugby di Sandakan ini membantu komuniti dari segi memberi bantuan menderma darah dan juga memberi bantuan makanan. Jadi program ini adalah salah satu daripada moto yang kita gunakan. Id ningkokoton suai pinoboros di Raimi dot manganjur o tinimungan disio klinik rugby aiso kabayar i popohompit susumikul kiumur 8 gisom 16 toun dot tulan kotolu tabantalan. Damot dilo unsubon kopio koopisan transfusi pengubatan HDOK ot kopiuhupan mogisusuai tinimungan dot moi ponoluod raha. Darah ini ada expired dia. Jadi, kalaupun kita dapat kumpul dalam bulan ni sebanyak yang mungkin, kita tidak boleh forward juga. Jadi, sentiasa kena mencari darah. So, kita harapkan sentiasa ada penderma-penderma yang baru dan yang lama jugalah untuk datang tampil tolong kita. Kempen monoluod raha dilo momohontol koponimungan 30 pain raha. Karnival Tunas Asas Bola Sepak TABS Kakanayan Tagayo Kota Kinabalu minonilombus papanod lang papaimbulai toilaan kawagu'd mamain bul id siriba 12 om 17 toun id Sabah. Lang dilo kokitumbayaan kaanu popoguli' dangayan sport bola, okon nopo ko id Sabah no, nga' id nayatan Malaysia toi ko sompomogunan. Ini merupakan permulaan kita untuk buat dan akan datang mungkin kita akan buat di seluruh negeri Sabah di bawah 12. Jadi untuk permulaan kita di bawah 12. Jadi untuk permulaan kita laksanakan dulu kerjasama dengan MOU dengan TABS. Jadi ini permulaan untuk komponen ataupun salah satu komponen dalam Sabah FC nanti. Noboros dit monunurat tagayo Sabah FC Datuk Doktor Jalani Hamdan, memorandum kopiratian montok koponuridangan tinimungan id siriba 12 om 17 toun dilo, nowonsoi no di tulan ko-11 toun 2021. Noboros di Datuk Doktor Jalani isio po nogi potunud Sabah FC dot ingkaa kumaa'd RTM dit kopongo pinopohimagon Karnival TABS id padang bola TABS Kakanayan Tagayo Kota Kinabalu. Untuk kita mengenal pasti yang bakat-bakat mereka itu, pas itu kita akan, yang berbakat, yang bagus itu, berpotensi itu, kita akan letakkan dalam satu kumpulan yang kita akan terus bagi bimbingan. Manakala yang lain itu akan seperti biasa meneruskan latihan pada setiap ujung minggu. Setahun satu yang paling baik lah kan untuk menceburi bidang bola sepak. Tapi syukur alhamdulillah dia punya minat tu memang saya tengok memang sangat berminat lah. Setiap hari Sabtu, hari Minggu mesti dia mau turun padang untuk bermain di TABS ni lah, padang TABS ni. Betul, dengan adanya Tunas Asas Bola Sepak ni, disiplin budak semakin bilang orang bertambah. Dorang lupa kalau di rumah, kalau tiada program ni, dong bermain telefon semua kan. Dengan adanya program Tunas Asas Bola Sepak ni, dong tumpukan semua disiplin dorang akan meningkat lah, ke bawah kepada pelajaran. Soginumu 400 minsingilo kiumur id pialatan 7 gisom 17 toun dot minampayat id karnival dilo i opupusan do suab. Ingkaa no kabar i Dusun dot baino, pounsikou mantad doho i Lulai Religious. Nokuro oku ma diti soira.